j'aime les fleurs d'une passion presque monomaniaque. Les fleurs me sont des amies, silencieuses et violentes et fidèles, et toute joie me vient d'elles. Mais je n'aime pas les fleurs bêtes, car si blasphématoire que cela paraisse, il y a des fleurs bêtes, des pauvres fleurs à qui les horticulteurs ont communiqué leurs bêtises contagieuses, telles les bégonias, dont on fait dans les jardins un si douloureux étalage, au point que toute autre fleur en est exilée, et que la flore semble se restreindre à cette stupide plante dont on dirait que les pétales sont découpés à l'emporte-pièce dans quelque indigeste navet. Pulpe grossière, artificielle couleur, forme rigide, sans une grâce, sans une fantaisie, tige molle et gauche, sans une jolie flexion dans la brise. Nul parfum ne monte d'elle, et son âme est pareille à celle des poupées. Je veux dire qu'elle n'a pas d'âme, ce qui est à peine croyable. Au Mexique, où il pousse librement, on assure que le bégonia est charmant. Que ne l'a-t-on laissé là-bas? Oh, les jardins d'aujourd'hui, comme ils me sont hostiles. Et quelle mort d'ennui les attriste. À quel rôle abject de tapis d'antichambre, de mosaïques d'écuries, de couvre-pieds de cocottes, les jardiniers, mosaïculteurs, cloisonneurs de pelouse n'ont-ils pas condamné ces fleurs? Tout ce qu'elles peuvent avoir de personnalité mystérieuse, tout ce qu'elles contiennent de symboles émouvants, de délicieuses analogies, tout l'art qui rayonne en prodige de formes éducatives. De leur calice, on s'acharne à leur enlever. On les oblige à disparaître, taillés, ébarbés, nivelés par un criminel sécateur, dans une confusion inharmonique, dans une sorte de tissage mécanique et odieux. Elles ne sont plus tolérées dans le jardin qu'à la condition de dire la suprême sottise du jardinier, d'étaler par des chiffres, par des noms, la vanité et la richesse du propriétaire. Rien n'est triste comme les fleurs asservies. Les fleurs que j'aime sont les fleurs de nos prairies, de nos forêts, de nos montagnes. Je vais demander à l'Amérique septentrionale la miraculeuse beauté de ses composés, la majesté de ses éliantes, de ses sylphiums. Au Japon, je cherche l'obscène fondeur de ses lys, l'exubérante et fastueuse joie de ses pivoines, la verve folle de ses hippomées. L'Orient m'apporte toute la diversité innumérable de ses bulbes, l'extraordinaire chiffonnage de ses pavots, de ses anémones, de ses renoncules. Et que dire de la Suisse, d'où sort de chaque rocher une merveille de vie végétale, où le caillou est hospitalier à la petite graine qui se confie à lui, où la neige couvre et prépare les ardentes soirées printanières. Quel plaisir! Et je le dirai quelques jours, ce plaisir. Et je dirai aussi tout ce que les fleurs contiennent, non seulement de rêves de beauté, mais d'excitation intellectuelle et d'éducation artistique. Quel plaisir de rassembler en un jardin tous ces êtres de miracle et de leur donner la terre qu'ils aiment, l'air dont se vivifient leurs délicats organes, et de les laisser se développer librement et de s'épanouir dans la norme de leur fantaisie et dans la norme de leur bonté. Car les fleurs sont bonnes et généreuses pour qui sait les chérir. Mais j'aime aussi les fleurs qui font des blagues. Ce
je suis aussi Rosken. Et je les embête. Savez-vous ce que je viens de faire? Je viens de féconder un hibiscus. L'hibiscus déteste la musique. Eh bien, je lui joue du cornet à piston au moment de la fécondation. Ça l'embête, ça l'agace, ça le met en rage, ça lui fait perdre la boule, et il va se féconder de travers. C'est-à-dire qu'il va me donner des graines d'où sortira un espèce de monstre qui sera un hibiscus sans en être un, qui sera une sorte de fleur comme on n'en a jamais vu. Mais j'ai un tas de plantes dont je ne connais pas le nom. Et j'ai surtout quelque chose de bien plus curieux que les silphiums. C'est le concombre fugitif. Vous allez rire à le voir. Il n'a rien de particulier, mais c'est un concombre impayable que le concombre fugitif. Dès qu'on l'approche, il fiche le camp. Il s'en va au diable. Impossible de le manier. Mais où est-il? Mais où est-il cet animal? Je ne vois pas. Où est-il? Oh, à chaque fois c'est la même chose. On vient pour le voir, il n'est pas là. Est-ce curieux tout de même? Un concombre. Attendons un peu. Il ne va pas tarder à revenir. And the living is easy. We short jumping, and the cotton is high. Oh, your dad is rich, and your ma is good looking. So hush, little baby, don't you cry. One of these mornings, you're going to rise up singing. Then you spread your wings and you take the sky.